A ver, yo te digo, ¿Todos preparados? Toma 1, HD Full, Hechicera Calavera. ¡Acción! Amigas y amigos, qué alegría volverlos a ver un día más con ustedes aquí en el canal de siempre, en el canal, no importa. En el canal Corte. de la verdad. Canal de la verdad. Canal de la verdad. Bien. Canal Vamos, todo silencio. Se graba toma 2 de la Hechicera Calavera. ¡Acción! Amigas y amigos, qué alegría volverlos a ver un día más con ustedes aquí en el canal de todos, en el canal de la verdad, la Hechicera Calavera. Les muestro la nueva escenografía que hemos preparado para todos ustedes, espero que les guste. Quiero saludar muy cariñosamente a toda la gente que me ha llamado, especialmente a toda la gente de Juan Lacase. Un beso grande para todos ustedes, un beso y gracias por estar. Muy bien, recuerda, si tienes problemas de salud o de trabajo, solo me tienes que consultar al 095-267-075. Si tienes problemas de amor, si quieres volver a enamorarte, llámame al 095-267-075. Y si te quieres comer el mundo, también consúltame al 095-267-075. Muy bien, queridos amigos, vayamos a uno de los llamados. Marisol, que me ha consultado por trabajo. Aquí tengo las cartas del tarot, pero prefiero usar las mías, las que yo misma inventé. Veremos, Marisol, qué puedo hacer por ti. Sí, evidentemente aquí hay un problema laboral. Hay que hacer un trabajo inmediato, y para eso te espero aquí en mi consultorio. Llámame al 095-267-075 y aquí yo te soluciono todos tus problemas, Marisol. Se terminan tus problemas. Así que recuerda, te espero aquí en mi consultorio y llámame al 095-267-075. También me ha llamado mi amigo Jorge, que tiene un problema sexual, un problema bastante bajo. Así que vamos a ver qué veo, mi querido Jorge. Sí, un problema bastante grave, diría yo, bastante grave. Hay que hacer un trabajo, evidentemente, y hay que hacerlo ya, Jorge. Así que espero tu llamado al 095-267-075. Y yo te soluciono todo, Jorge, todo brillará para ti. Nada más, nunca más de problemas. Les voy a mostrar, mis queridos amigos, a compartir con ustedes el nuevo juguito que yo misma inventé. ¿Para qué? Para ayudar a la solución de todos tus problemas. Con